Ora djaweps shetor djanochi bati, bo sa kaba ta ora pa ami ku bo pasobra ta djis pa bo sa. Bo bienestar ta nos prioridat. I ta un goso no kada edishon di nobo i awe mi ke para un tiki ketu na abo ku kada dia di nobo ora ku bo topa mi riba kaya bo ta dunai bo mensahenan bo sa kiko ta dushi e kos ei pasobra al fin al kabo no Ta p'esaki nos ta hasié. Nos ta duna tur e informashonnan aki, nos ta presentá e temanan edukativo aki pa kontribuí na bo kalidat di bida. Pues danki pa sigui nos, danki pa kurashá nos, danki pa rekomendá nos tema ku lo bo a deseá pa nos presentá i de paso, si bo tin tema ku bo ke pa nos presentá, App libremente na e number di telefòn seis ocho sinku kuater sero trinta i shete òf riba nos página di Facebook djis pa bo sa pasobra ta pa abo nos ta hasié. I klaro, nos ke gradisí nos patrosinadónan tambe ku ta hasi nos programa posibel pa kompartí informashon aki na Aruba, Boneiru, Kòrsou, mira aki unda parti ku nos ta. Pues abo ku ta na Hulanda ei un abrasote grandi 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 pa bo. Ok, nos ta ban den nos tema. E tema ku nos ta ban presentá awe ta Kanser den boka. Bo ta haña diferente tipo di kanser, pero bo no ta tende fásil di kanser den boka. Sinembargo, konforme estudio, un den kada 59 hende hòmber tin esaki òf ta haña esaki i un den kada 139 hende Tin esaki ke men ami ku bo no ta dispensabel anto pasobra e estudio aki ta mundial. Pues esaki nos ta ban trata awe. Mi ta bai mesora den mi versikulo, bo ta haña esaki den Efesonan kapitulo seis versikulo diesun, lesando for di e vershon Beibel Santu. I e ta bisa, Bisti e amardura kompleto di Dios, pa boso por para firme kontra e trampanan di diabel. Bo sa ke ke men bisti e amardura kompleto di Dios? Ta ora ku bo ta konfia i depende riba e Palabra di Dios pidiendo guiansa di Spiritu Santu. Ora ku bo ta kana den e kaminda di Dios, bo ta Kohe kada dia di nobo na hasi loke ta korekto ku guiansa di Spiritu Santu. Pasobra bo no sa ken ta bo enemigu. E por ta den bo kas, e por ta bo famia djaseka, e por ta kolega na trabou, e por ta amistadesnan serka di bo. Bo no sa ken e ta. Pues bisti armadura di Dios kompleto. pa bo tin e kalidat di bida meimei di e mundu difikultoso ku nos ta biba den. Uhum. Mi ta laga e palabranan aki atras. Nos ta bai un break i ora ku nos bini bèk nos ta kontinuá ku nos tema Kanser den boka. Nos ta i bèk un chis chis pa bo sa. Kanser na boka. Bo ta tene diferente tipo di kanser, kanser na tripa, kanser na pecho, kanser na prostat. Dus esaki ta e kansernan mas komun. Sinembargo, den tur e tipo di kansernan ku tin, kanser na boka tambe ta den nan. I manera mi a menshoná bo konforme estudio global, un den kada 59 hende hòmber a haña kanser na boka i un den kada 139 hende muhé. Ke men si bo mira bon no, ku ya ku e ta global, e ta poko alarmante. Nos no tin esun di Kòrsou, sinembargo, nos niun no ta indispensabel, ke men ta nos tur por hañ'é. Pues, mirando e relevansia dje tema aki, esaki nos ta ban trata awe. I pa trata e tema aki mi tin un persona ya konosí serka nos i lo bo bai sigui mir'é mas bia huntu ku nos den programa, kende ta Xiomara Davelaar. Bo ta kòrda e programa di Mal Aliento ku nos tabata tin, ha? Xiomara, e programa ei, e kasi nos tin ku bai un parti dos kuné. Sí, sí, el a hasi algu. Sigur, sigur. Yes, dus nos ta ban trata e tema aki awe tokante di kanser den boka. Anto pa un e tur. Ku no a wak esun di mal aliento i ta puntra puntra ken ta Xiomara. Xiomara tin mas ku 33 aña komo higienista, no? Sí, korekto. Higienista bokal, anto e tin 10 aña na Kòrsou laborando i e ta propietario di Mi Boka. Bo a tende di Mi Boka? Ta Xiomara Davelaar. Xiomara, danki pa ta ku nos den programa pa kompartí un bes mas ku nos pueblo. Sigur, sigur. Pa mi ta un plaser. Masha, masha danki pa e invitashon. Anto, manera semper mi ta bisa, mi ta gusta kompartí informashon, kosnan ku ta yuda nos pa edifiká nos bida, nos salú, pa asina nos por tin un mihó kalidat di bida. Anto ta esei nos ta para p'e, òf no? Djis pa bo sa bo bienestar ta nos prioridat. Tampoco nos ta bisa tur ora, Xiomara. Korekto, asina, asina. Xiomara, papiando di kanser den boka, no? Bèrdat, e no ta un kos ku bo ta tende hopi. No, klòp. Pero kiko bo por splika nos aki? Kiko ta kanser den boka? Kiko ta su síntomanan? Kon bo por detekt'é? Mira kita tur kon mi ke punta den un. Konta nos. Laga mi bisa asina aki, kanser na boka ta un kos un ku ta sosodé. Nos tur sa kiko ta kanser, ta e sèlnan malu ku ta bira un tumor òf bira un kos maligno na bo kurpa. Anto meskos e ta sosodé tambe den bo boka. Bo por haña kanser na bo lenga, bo por haña na bo lip, bo por haña na bo tiroides, na bo garganta, bou di bo lenga, na bo djente, na bo wesu. E por a pasa sali asta na bo shel di boka, kome bo bo verhemelte. Dus tin diferente bisa manera di kanser di boka. Ya, diferente nivel, diferente manera. E kos importante ta kiko mi ta hasi, kon mi ta kuida, mi ta kontrol'é, mi ta wak e, pasobra e ta un kos ku ta sosodé, e ta un kos ku ta isistí. Awor, kon bin mi por haña kanser na boka? Bi dor di ekseso di alkohòl, bebe alkohòl, huma tabako, tur sorto di tabako, sigaria, sigá, tur loke ta tabako, tur eseinan por okashoná kanser na boka. Si bo ta hende ku tin infekshon òf ta bebe hopi remedi, kosnan kímiko, suku, eksesonan ekstremo tambe por okashoná kanser na boka. Naturalmente ami no ta dòkter di kas, pero mi sa dor di eksperensia, dor di estudionan, kursonan ku mi a yega di vòlg, dikon? Pasobra den praktijk serka nos komo higienistanan dental bo ta siña pa wak struktura di e boka. Anto nos tin ku traha riba prevenshon. Ta p'esei ta importante pa bai un dentista òf mònt-higienista kada seis luna. Pasobra nos por mira e struktura di e boka ku, hey, e kòki no ta bon, mester hasi òndersuk, mester wak pa bo ta na tempu. Òf nos por saka un röntgenfoto kaminda nos ta bai wak mas dip, mas profundo den e wesunan, hey, e kòki ta bon òf e no ta bon. Dus ta sumamente importante prevenshon. Pero ta kosnan ku por pasa, hendenan ku no ta bai dentista regularmente òf bo ta eksponé bo mes, bo lip por ehèmpel, hopi bo kueru na solo kayente, tambe ta un bron di kanser. Hopi bia ora ki nan ta hasi hopi propaganda pa no pone bo telefòn, kosnan ku ta manda rayonan di straling rònt di bo kaminda bo ta drumi anochi. Tur esakinan ta afektá bo salú ku por okashoná kanser tambe na bo boka, na bo kara, bo karganta, bo tiroides, parti di bo orea, tur esakinan. Dus alkohòl, sigaria, kosnan ku bo ta kome solo, remedinan den e uso ekstremo di kosnan kímiko, kosnan prosesá. Anto naturalmente si ta un famia ku den e liñahe di e famia tin diferentenan ku tabata tin kanser, e por ta erfelijk tambe. Dus bo no sa. So tin hende ku tin e e sèl pero e no ta malu, anto tin hende ku ta e drager pero e ta malu tambe pasobra e sèlnan ta verdeel di e kanser òf tumor. Dus ta hopi peligroso. Pero awor Xiomara, Xiomara a menshoná awor e tokante di e solo no, pero ta kon nos ta hasi? Pasobra mi ke mei den e solo ku nos tin aki ta kon ta hasi Xiomara? Mester protehá. Hopi bia esei nos ta hasi, nos ta usa krema, pero nunka nos ta kòrda hunta un krema na nos lip. Òf un un lipstick pero ku vitamina E. Ora bo usa un lipstick ku vitamina E bo ta protehando bo lip kontra di e strayonan di solo. Bo usa un lip balm ku tin e vitamina E den dje tambe ta yuda bo proteha bo lip. Dus meskos bo ta usa un faktor sesenta, kuarenta ora bo ta bai laman, pero bo eigenlik nos no mester usa ora nos ta bai laman so. Nos tin ku us'é tur dia. No, e solo di Kòrsou aki ta tur ora bo tin mester di dje, sigur sigur. Korekto. Despues dje su no rementa ta yo. Anto, Bo no ta skapa. mas e añanan ta bai, mas kayente ta bira dor di e e e sistema di mundu kompleto ku ta mas kayente ku normal. Ami por ehèmpel for di tempu ku mi a bin biba Kòrsou, Mi so m'a biba 30 aña na Hulanda, mi no ta tin problema ku kueru seku, hasta mi kabei, tur kos. Anto, segun mi ta hasi estudionan, mi ta vòlg lèsnan pa ku e produktonan natural, m'a bin siña tur esakinan. Anto, mi ta usa un base ku vitamina E pa protehá mi mi kara. Mi ta usa un krema di magnesium ku vitamina E pa kuida mi kurpa, mi kueru. Mi lipstiknan, tur esnan ku mi ta tin bunita, pero no ta tin nada di protekshon den dje, m'a stòp di usa nan. I kumpra unu ku ta un tiki mas karu por ta, pero ku tin e protekshon di vitamina E pa ku mi lepnan. Dus bo ta traha riba e prevenshon pa evitá esakinan. Awor Xiomara, mirando tur esaki yo ribiniendo bek riba kanser den boka, kua ta e sintomanan ora ku bo tin kanser den boka? Esei ta e kos peligroso. Pasobra tin bia tin símptoma. Por ehèmpel, bo ta saka spòtnan blanku òf kòrá kòrá den bo boka, e por ta kishikí òf krawatá òf e por pone ku bo no por guli bon òf bo no por kou bon. Pero no ta tur bia. Anto hopi bia esun malu bo no ta sinti nada. Nada nada ku no ta ora ku e ta un un nivel haltu di hopi problema laga nos bisa. E ora ei e kos ta sali. Sea bo ta saka un bòlabònchi na bo kara òf sea bo tin un doló ekstremo ku bo no por wanta e doló mas, anto ora bo bai dòkter, anto e dòkter bai mira, ah, e kòki no, e no ta bon. Laga nos ban hasi òndersuk, laga nos ban kue un muestra manda laboratorio pa wak ta kiko e ta. Dus aki tambe mi ke bole splika e importansia di prevenshon. Dikon? Si bo ta bishitá un mòndihigienista òf dentista kada seis luna, anto bo ta kontrolá, nos por mira fo'i trempan si tin algu ku no ta klòp den e struktura di e lenga, e e speselklier, e wangnan den banda, tur esakinan. Anto manera nos mira un mancha, pasobra nos ta haña lès p'esei, nos ta studia p'esei, bo ta rekonosé den e boka. Anto bo bisa, hey, kòki no, kòki ta manera un human papel, dus e e bakteria, e virus di e human papel tin. Anto mi ta bisa, no, bo sa bai bo dòkter di kas. Tene un kontakto, laga nan hasi onderzoek verder wak kiko e koki ta, pasobra mi no ta konfi'el. Òf mi por sa kon por traha den mi trabou, por ehèmpel, seis pa shete luna pasá mi ta tin un mucha muhé ku ta bin kada seis luna, pero di repente el a bin ku un doló ekstremo den su parti abou di su kak. Pero mi no mira nada den e boka, tur kos den e boka ta bon, no ta tin niun buraku. Nos di kuné pasá laga nos saka un potrèt. Nos a saka un panorámika ku ta un potrèt grandi kaminda bo ta mira e kak, djente, tur kos kompleto. Einan nos a mira un mancha pretu ku tabata primi riba e rais di e djente. Anto dor ku e mancha ei tabata primi riba e rais di e djente, e tabata tin doló. Pero danki Dios e ta na tempu, pasobra no tabata un kos grandi. Dus ki mi a hasi? Mi a verwijs e dor mesora pa su kakchirurg. Esun ta e spesialista e ora aki ku ta bai tuma over pa sigui ku e trabou. Anto, despues di esei mucha mester a operá si. Pasobra tabata un kiste. Dus e tabata na tempu mester a oper'é kit'é, el a hasi su proseso di sanashon. Awor aki e ta bon, e por kome, e por hasi tur kos bon. Pero e tabata na tempu. Maginá bo e kiste ei a sigui krese, krese, krese. Por ta ora ku e bini, so no ta un hende ku ta bai dentista normal kada seis luna. Pasobra un be den dies aña e ta bai, por ta e ta muchu grandi, mester hasi operashon, por ta mester kita pida di e wesu òf e kak òf algu mas pió, pur pasobra e ta lat. Ya, dus e kanser na boka bo por ta trempan, basta bo ta un hende ku ta kontrolá regularmente kada seis luna. Deseri praktikamente nan a bisa e ta un poko traishonero pasobra bo no ta Haña ègt e síntomanan pa bo por detekt'é trempan. Korekto. Wou, ke men ta kontrolá, mester kontrolá. Awor, kua ta e risiko faktornan ku tin? Wak, risiko ta ku unu bo ta pèrdè bo djentenan, bo por pèrdè bo kak. Anto, ora ku bo pèrdè esakinan, bo no por kome bon. Na momento ku no por kome bon, bo stoma no ta funshoná bon, bo tripa no, dus tur bo órganonan ta bai haña un problema di funshon e ora ei pa motibu ku bo boka no ta funshoná bon. So e boka ta asina importante su funshon pa e tur bo órganonan den bo kurpa. Pasobra bo por bai kome karni, bo por kome aros. Dus ora ku bo no tin e kak òf bo no por kou bon òf na, por ehèmpel mi a kabi sali un mishon awor aki na Colombia kaminda nos ta bai yuda hendenan den mas ménos rekurso. Anto bo ta mira un señora nan a oper'é, el a pèrdè henter su parti ariba, un banda so e tin, un pida chikitu so, e no por kome. Ta líkido so, papa, sòpi, batata machiká. Dus henter bo sistema di bida ta kambia. No bo tin kalidat mas. No, bo no tin un kalidat di bida. Bo ta pèrdè bo bo sèlfvertrouwen komo hende. Bo ta bira un hende por ta down, depresief, paso bo no por smile, bo no por hari. Dus e tin asina tantu konsekuensia pa bo mes komo persona i tambe pa bo salú. Awor esaki e ta kontagioso? E e no direktamente kontagioso, e kanser di boka, pero si si e ta den bo linia di famia, ku tin hende den famia, dos tres hende ku tabata tin kanser den famia, e por ta un risiko ku abo por tin kanser. Na unda nos no por bisa, ta ora ku e sali bo por sa. Ke men ban bisa si bo tin e e plek den bo sheli boka òf den bo lenga, bo ta sunchi bo pareha, bon sa, bon sa, e no ta pasa over pa e pareha? No, depende e e e kanser ku bo tin, e no ta pasa over. Tin malesanan si ku ta pasa over, malesanan seksual manera e e virus di un kurpa humano seksual si ta pasa over, ku tampoko no ta bon pa bo kurpa. Ya, esei si ta pasa over. Dus e ora ei, wow, dus e ora ei praktikamente biniendo bek e no ta, e no ta un kos ku ta kontagioso, e por ta hereditario, anto e úniko forma ku bo por detekt'é praktikamente ta pa medio di kòntròl. Korekto. Anto bo hábitonan di bida ta esei ta e kosnan ku ta okashoné. Sí, sí. E úniko manera ku bo por pasa algu over ta via di bo speeksel, esei ta e bakteria di HPV, dus e e virus humano, bo ta haña tambe den overdracht di seksuele ziektes ku por pasa di un hende pa e otro, pero hopi bia e kanser ta kon mi ta biba, kiko mi ta kome, mi tin ekseso di uso di tabako, ekseso di uso di alkohòl, ku ta e kosnan maligno pa bo kurpa ku ta aktivá e sèlnan kanseroso den bo kurpa. Anto ku mi tende kiko ta okashoné bo wak e stadistika, bo ta mira ku hende muhé tòg tin mas tendensia, anto esei a laga mi keda ku e vraagteken, un den kada shen 39 hende muhé, un den kada 59 hende hòmber, bo ta puntra bo mes, ya, den e lifestyle por ta haña minti yu lo por tunga un ròl, ami ta puntra no, pasobra esei estudio ta demostrá, mi sa kiko Xiomara por konta nos Sí, eigenlijk ora ku un hende muhé den e periodo di hañamento di yu, tur bo kurpa ta kambia, bo hormonanan ta kambia. Dus bo ta un tiki mas risiko den kosnan ku bo ta kome, bo ta produsí mas zuur di stoma, tin hende ta pasa embaraso ku sakamentu, nuebe luna largu. Dus tur eseinan por hasi un efekto ku bo ta un tiki mas vulnerabel pa tipo di infekshon òf sèlnan kanseroso. P'esei semper nan ta bisa den e parti di tandheelkunde, ora ku bo tin zwanger, dediká èkstra tempu den bo kuido dental. Skei djentenan mas tantu hasi en bes di bai kada seis luna bo limpiesa kòntròl, bai kada tres luna kontrolá bo karni djente pa no tin infekshon. Eseinan ta hopi importante. Na momento ku tin infekshon, tur e bakterianan di infekshon ei ta okashoná kosnan negativo, kosnan malu den henter e kurpa. Anto ta p'esei prevenshon di infekshon for di e boka ta hopi importante. Awe Xiomara a menshoná e diferente síntomanan pa bo por detektá ora ku bo tin kanser den boka. Anto un di nan ta e parti, bo sa, bo tin e mancha, bo tin e kishi kishi den shel di boka. Hinchá den kara. Yes, hinchá den kara, pero bo por haña bo tambe ku sprui. Sí. Sí, sprui ta un kos ku ya, hopi di nos ta haña awor. Kon bo por diferenshá un sprui, por ehèmpel, versus, ey no, esaki sí ta maligno? Hopi bia un sprui ta bin di kosnan shushi, man shushi, òf un hende ku basunchi bai hinka sèn den bo boka òf algu asina. Tin hende ku ta alergi. Bo ta kuminsá na trat'é. Bo tin sierto remedinan ku bo por usa di bo dòkter di kas. Bo, ami a hia den praktijk, mi ta puntra e pashènt bo ke bai bo, bo por bai bo huisarts, laga nan duna bo remedi, tambe bo por usa algu natural p'e. Pero si bo mira despues di kuater siman, seis siman, e no a bai. E no a yuda. Òf el a bira pió. Òf e ta keda kishikí. Anto nos tin ku ban mas verder. Pasobra mi ta bolbe bisa, no, ban bèk e ora di dòkter di kas, kuminsá hasi òndersuk wak ta kiko ta. Pero bo ta mira un diferensha di un sprui ku algu ku no ta un sprui. Den su tekstura e ta mas kòrá, e ta mas rondó, kon e pus ta rondó di dje, e sprui ta bira un tiki seku, e ta blanku, e ta mas kòrá si òf no. Dus nos komo profeshonalnan bo ta mira e diferensha den struktura di kiko ta pasando den e boka. Dus ora ku bo mira sprui, hasi bo tratamentu, ta ora ku bo mira despues di dos siman òf ya, un siman. Bo por dun'é un siman, tres siman, pero no no keda verleng, bisa ah no ta sprui, anto bo ta kanda kuné seis luna largu. No, pasobra bo ta ba tarda pa tuma akshon, pasobra un sprui ta un kos temporal, e no mester keda pa semper. Ta importante pa nos pasá e ora despues di break, nos tin ku pa un break. E ora ei kon si kua ta e toolsnan ku tin, dus kua ta e hèrmèntnan ku tin pa yuda trata esaki. Manera na Kòrsou nos sa kanser di pechu, ora bai un kanser di pechu e ta e ta e ta fas, ya e no ta fásil pero mirando kon siensia a oumentá e e hèrmèntnan pa yuda un hende di kanser di pechu a redusí E e morto, e mortalidat, Sí, dus e korekto. kantidat di hende ku ta muri di dje a minimalisá. Sí. Awor den e kanser di boka aki lo ta interesante pasá e pida aki. Sigur ku sí. Interesante no, nos stay back un djis djis pa bo sa. I nos ta bon kontinuá ku nos tema. Nos a papia amplio tokante di kanser na boka, kiko ta kanser na boka, kiko ta okashoná kanser na boka, kon traishonero e ta tambe pasobra bon ta sa ke kanser na boka ta ei. Bo no ta sa. Ta despues di tempu bo ta sa, ta p'esei bo mester hasi bo kòntròl, hasi bo higiena pa bo por detekt'é trempa. Anto promé ke break nos a laga e e pregunta atras, nos a laga e pregunta atras, oke, bo tene kua ta e e e e hèrmèntnan ku ta wòrdu usá pa yuda ku esaki? Esaki. Hopi bia ora esaki wòrdu detektá serka e dentista òf e mondhigienista, Nos ta verwijs door na un kaakchirurg. E kaakchirurg ta tuma over, e ora ei e ta bai hasi su onderzoeknan, e ta manda e pashènt onkoloog, e parti di hasi onderzoeknan mas detayá pa bai wak presis kiko tur e problema ta, na unda e problema ta, e ta plamá den e boka si òf nò, e ta un pida chikitu, e ta un tumor, un kiste ku por operá pa por kita kon e kos ta. Anto einanan e proseso ta bai sigui verder. Por ta ku por yuda e pashènt ei na Kòrsou si tin tur e hende e spesialistanan adekuá. Mi sa di un kaso por ehèmpel di dos aña pasá di un meneer ku tambe tabata tin kanser pero e kaso tabata hopi kompliká pasobra tabata ta tere parti abou di e boka. E mester a bai Hulanda den un spesialistanan un tiki mas haltu pa hasi e operashon pasobra mester a hasi un restruktukshon di e kak. Dus mester a kita e kak, pero mester a pone un nobo di un sistema ke shonki por kome bek trobe e tin un bida normal. Ke mester tambe tin reemplaso di kak. Reemplaso di kak, si, reemplaso di kak. Dus bo ta haña ku tin bia bo tin ku bai operá, bo por hasi un operashon, kita wesu, keseinan, anto tin ku pone wesu bek, tin ku pone metal pa tene, e shonki tin ku bai haña terapia ora pa e por siña papia bek di nobo. Mester bai traha por ta protese p'e, pasobra den su djentenan mas e tin ku bai siña kon pa kome bèk di nobo. Tin terapia ku bo ta djis hasi un kimoterapia, kita e kiste ku tin, hasi kimoterapia òf radioterapia, mata e sèlnan omraheen, e shon por biba normal, no tin ningun problema. Tin bia ta kos chikitu. Dus e ta bai hopi mas fácil ku nan ta duna remedi, just duna remedi, un kleine operatie, wak kada seis luna, kada ocho luna kon ta bayendo ke ta kanservrij si òf nò. Anto asina tin diferente manera ku bo ta trata e kanser na boka. Si ta pida di e lenga, bo ta ña bo tin ku kòrta un pida di e lenga. Si ta bou di e wesu, bo tin ku kita un pida di e wesu, e kiste òf e shel di boka, manera mi a bisa hoy. Tin bia bo ta kita henter un pida di e shel di boka. Tin kaminda bo por remplas'é bèk, tin kaminda bo no por remplas'é bèk. Pues tin diferente posibilidatnan avansá ku por yuda ora ki un kanser na boka sin e hende tin ku keda desabilitá ku e no por papia bon òf e no por kome bon. Pero e kos mas importante ta pa bo ta na tempu. Anto ora bo ta na tempu ta dor di kada seis luna hasi bo kòntròl. Pasobra e dentista, e mondhigienista e ta eduká, e ta profeshonal pa wak esaki den e boka. Anto si e mira algu, ora bo ta na tempu e por bisa bo no, hasi un chekeo médiko, bo dòkter a hasi un chekeo, un bloedonderzoek, e ta mira mesora den e sanger, hey no, e waardenan aki no ta bon, dus nos tin ku bai un nivel mas haltu di onderzoek, bo ta na tempu e ora ei. E ta desfigurá bo kara? Por. E por desfigurá bo kara, si bo kara ta kambia. Na momentu ku nan operá, foral e parti di operamentu di kak, bo kara ta kambia. Wow. Awor, un hende ku no ke operá, mirando kon avansá medisina natural tambe ta. Dus tin tratamentu no kurirgiko, dus un hende ku no mester operá òf un hende ku no ke operá, tin tratamentu pa esaki? No, den e kaso ami no a yega make mei ku tratamentu natural pa parti di kanser den boka. Mayoria bia bo tin ku permití e dòkternan so mester kita wesu, mester hasi kimo òf radio terapia. Dus ta kosnan intensivo ku mester wòrdu hasi, pasobra si no e por sigui plama den tur bo kara. E por sigui plama den tur bo kara, bo garganta. Dus ta kosnan ku tin ku wòrdu hasi, anto desishonnan ku tin ku wòrdu tuma hopi lihé. Pasobra dor ku manera mi a bisa no e ta asina un enemigu, un kon ta bisa nan ta bisa un stil dodende vijand ku bo no ta ni ripará ke ta ei, pero ora ke sali e ta asina avansá hopi bia ku bo no tin tempu ni pa pensa, ta akshon mester tuma mesora pa por skapa e hende, pa e hende por tin un mihó kalidat di bida. E ta un e ta un enemigu silensioso. Asina, esei ta e palabra korekto. Awor, ki efekto esaki tin riba e hende su salú mental? Nau, e ta e ta un efekto masha grandi mes riba bo salú mental, pasobra na promé lugá bo ta baha bo outoestima, anto bra bo bo relashon, imaginá bo bo ta den un matrimonio, bo kara ta desfigurá òf bo tin un frei, bo no a kasa ainda, bo bida seksual, bo trabou, kon bo ta presentá bo mes, kon bo ta bai papia, bo kara a desfigurá, bo no, anto kòrda bo smile, bo smile ta entrada, bo kara ta tur kos, bo promé impreshon, anto e e seguridat ei bo no tene mas. Dus bo ta desfigurá, bo por pèrdè amistat, bo por pèrdè bo pareha. Dus e ta un kos hopi ferfelu. Asta bo bida seksual. Por ta bo ninga ni sunchi brasa mas manera antes. Pasobra bo ta sinti bo menos. Juist. Dus e tin efektonan mentalmente hopi hopi grandi. Pasobra hende ta por bira deprimí. E por haña neiging di mata su kurpa pasobra e no ta sinti el bunita mas. E no ta sinti ke por funshoná bon mas. Komo persona pasobra e por kome bon, e por kou bon, e ta haña problema ku stoma, el a haña problema ku esaki, despues di tur e problema ku e kanser na boka. Dus ta p'esei ta hopi importante tene tur esakinan na kuenta. Wou, e efektonan aki ta hopi profundo, pues vooral e ultimo parti ku Xiomara a menshoná aki di e e chain effect ku e tin riba bo otro organonan, pasobra bèrdat si bo no por kou bon, E e tin su efecto riba bo otro organonan. Bo ta problema cu stoma despues. Sí, stoma, tripa, igra, curason, tur. Loke hopi bia nos no ta reflexiona ta con mahestoso y maraviyoso Dios a crea hende. Anto tabata sa precies kico nos mester y con nos mester ta hinca den otro pa tin un bon calidad di bida. Anto nos boca, e funcion di dje, e importancia di dje ta pa nos Kurpa paden, tur nos órganonan por funshoná bon pa nos tin un bon salú. Anto ta p'esei ora un hende ku tin un problema, por ehèmpel ku salú òf ku kanser na boka, pero e no ke bai dòkter, e no e tin miedu di bai dòkter pa e no tende òf pa sa kiko ta bai pasa, nos mester splik'é e importansia ei, ku no ta djis bo boka, e ta e boka, pero e boka ta karga e kurason, e tripa, e igra, e nir, e stoma, tur kos. Ku ta smelt den otro pa nos tin un bon salú. Anto ta p'esei nos tin ku bai dòkter, nos tin ku kuida, nos tin ku hasi e ònderzoeknan. Si tin un problema, no, nos no ta Kere den e miedu, pero nos tin ku bai pa nos por haña yudansa. Anto e parti importante ku ta un tabú, jammer genoeg ainda na Kòrsou ta ku nos higiena bokal ta importante pa nos salú. Nos tin ku tin e kustumber pa kada seis luna bishitá un higienista, mondhigienista òf un tandarts pa hasi e kòntròl i limpiesa. Pasobra e ora ei mi ta trahando riba prevenshon. Mi ta yudando mi mes dor di kontrolá si akaso ku tin algu mes, e ora ei mi ta trempan. Anto e ta bai mi bon sigur. Anto e tin efekto riba bo famia tambe, pasobra e ta laga mi kòrda dia ku mi yu a saka su verstandkies. Anto ya, e por a kome, tabata kasi un dia despues. Anto nos a ta sinta na mesa kome mèrdia, anto ya, nos a bis'é ku te nos no a ranka verstandkies. Awor den su mente e ke men, nos tur tin ku kome batata machiká na mon di papi pasobra ta esei e por kome. Awor mi ta bisa oke wanta, nos ta prepará e kuminda apart pa bo, si ami ke kome por ehèmpel un aros ku ku galiña na mon di papi, mi bo no por priva ami di kome mi aros ku galiña pasobra mi sa ku bo gust'é, pasobra abo no por kome, sin embargo klaro nos ta tin ku tene kuenta si, kema nos mester a e mi ta kòrda e tres dianan ei nos tur mester a strukturá, restrukturá tur kos, kema si bo ta kere kome esei awe no tene kuenta pasobra e no por kome, kema eigenlijk si bo wak bon e tin su e tin su chain effect, si e tin su efekto kuné. Imagina bo en bes di tres dia di tene kuenta e ta tur dia. E ta bira awor ku tur dia bo mester tene kuenta ku e persona pasobra el a operá, su kak no ta bon, e no por kou mas, e no por disfrutá di e kuminda pasobra dor di e malesa di kanser di boka tin hende ta pèrdè olfato, tin hende ta pèrdè sabor den nan boka. Anto bo no ta disfrutá di e kuminda mas. Tin hende ta haña boka seku, bo no ta produsí skupi normal mas manera ántes. Anto bo tin ku biba ku e kos ei aña den, aña afó, aña den, aña afó. E no ta dushi ni pa bo, pero tampoko pa bo famia. Yes, anto einan ta bini, biniendo bek ku e ehèmpel ku mi a menshoná di mi mes awor, e sosten. Sí. E sosten di otro den e proses pa yuda e persona ku tine. Pasobra bo ta haña bo ku na Kòrsou nos tin un tabú ku nos no ta gusta bisa ora ku nos ta malu. No, nos ta skonde malesa. Sí, si nos tin un kos, no, no bisa niun hende. No bisa niun hende, mi ta keda ku mi kos. Anto despues famia tin ku karga. P'esei ta p'esei e ta importante tòg manera Xiomara a menshoná awor, si bo tin miedu di papia, papia anto e famia tambe mester por karga ku e hende i no focus riba bo gana so, pero focus ku nos ta un, no? Sí, korekto. Ami semper ta bisa, kòrda bo no ta bo so, bo ta un famia. P'esei e yama famia. Si tin algu papia, tin yudansa. Mundu a bira asina moderno awor aki, no ta manera sinkuenta ku ochenta aña pasá. Un hende tin un problema, un malesa, un tumor, no hende sa ki pa hasi. No, tin yudansa. Dus papia, bai dòkter, dòkter ta manda bo spesialista, tin yudansa. Anto riba tur kos nos tin Kristu Hesus, ku ta e dòkter riba tur dòkternan. Dus nunka no pèrdè bo speransa, pasobra asta ora bo dobla bo rudia hasi orashon, Spiritu Santu di Dios ta guia bo unda bo tin ku bai buska e yudansa natural ku bo tin mester den e momento ei. Anto e prevenshon ta keda pasobra Dios a laga su medisina natural i el a duna nos e struktura di kuido pa nos por prevení. Korekto, korekto. Xiomara, nos a papia dushi. E tabata, e tabata hopi interesante, e ta hopi edukativo, pasobra e ta keda tin ku kuida. Si un hende ke komuniká ku bo Xiomara, kon nan por hasi esaki? Wèl, nan por yama nos na Klínika Dental Avoda òf na Mi Boka, number di telefòn shete ocho ocho, 32 32, òf nan por yama tambe na shete 38 32 32, òf nan por manda un app tambe serka nos na sinku diesinku diesdos sero kuater. Sinku diesinku diesdos sero kuater. Sí. Awor, Mi Boka tin produktonan natural ku por yuda tene e higiena di boka na e haché, yuda mantene e higiena di boka? Sí, nos tin produktonan spesial natural pa e higiena bokal, asta pa e hendenan ku tin kimoterapia. Dus hopi kanser pashentenan ku ta hasi kimoterapia òf radioterapia, kiko esaki ta hasi? E ta kibra tur bo sèlnan, tantu e sèl malu komo e sèl bon, anto e kurpa ta bira swak. Anto awor aki nos tin na Mi Boka pasta di djentenan probiotic. E pasta di djentenan probiotic aki, dor di skeiru bo djente bo ta yuda restrukturá e sèlnan bon bèk den e boka. Wow! Sí. Anto si mi ke us'é pa prevenshon e ta posibel? Tambe por, sí. Tambe ta posibel pa bo us'é pa prevenshon. Anto foral awor aki pasobra den nos komunidat mi ta mira hopi hóben ku un uso ekseso di alkohòl. Mi ke manda mi e palabranan aki pa boso. Awor ki bo ta yòn, bo no ta mir'é, bo ta kere ku ta leuk, great pa usa hopi alkohòl, hopi tabako. Pero ta konsiente, komo hóben, tur loke bo ta usando awor aki, bo ta akomulando malesa pa ora bo tin kuarenta, sinkuenta, sesenta aña. Dus, pensa bon kiko bo ta bezig kuné komo hóben, pasobra loke ku bo ta hasi awor aki no, bo e fruta òf e simia ku bo ta sembra, e bo ta kosechá. Dus ku bo ke tin un bon kalidat di bida ku bo sesenta, ochenta aña, bo tin ku prepará awor aki dor di kuida. No usa alkohòl den un un forma eksesivo. Stòp ku uso di tabako, droga, tur lokenan ku ta dañino pa bo salú. Pasobra esakinan tur ta produsí sèlnan kanseroso. Mas mihó bo kome, mas saludabel, un dieta balansá, bebe hopi awa, bo ta bezig ta agregá balornan saludabel na bo futuro i bo bida. Yes. I un hende ku ta biba na Hulanda e por adkirí boso produktonan pasobra si tambe nos ta tende no? Sí. Bo produktonan ta yega na Hulanda tambe Korekto, sí. Xiomara. Nan por yama òf app riba e numbernan ku nos a duna, 738 32 32, 788 32 32 òf e WhatsApp ku ta sinku dje sinku djes dos sero kuater i nos ta kontestá tur pregunta i si tin ku pòst nos ta pòst. Toevallig nos a tin diferente hendenan ku nan famianan ta bayendo ku vakansi, dus nan ta manda nan serka nos ku nan petishon, anto nos ta sòrg pa nan haña e produkto korekto ku nan mester. Xiomara, danki pa ta ku nos den programa. Nos ta keda pendiente pa e siguiente pasobra ta tokante di boka ta hopi nos por papia. Nos tin diferente tema ku nos papia di dje i si tin temanan ku abo tambe lo ke sa, bo mesa app, laga bo pregunta atras, anto nos lo trata esaki. Anto mi a gusta e ultimo parti ku Xiomara a bisa, kuida loke bo planta, bo ta kosecha. Ban prevení, invertí den limpiesa di boka, tuma e tempu, hasié. E por kosta bo un poko, pero e ta muchu mas ekonómiko ku lokual ku bo tin ku saka despues. Ora ku malesa presentá, anto bo ta mantené bo kalidat di bida. So si bo no invertí den kalidat di bida no, bo tin ku invertí despues den otro kosnan sin e kalidat di bida. Xiomara, danki un bes mas i si ta wor aki ba tune in, manera mi ta bisa den tur nos edishonnan, bo por wak esaki bèk riba nos página di YouTube Djis pa Bo Sa. Bo por bishita nos Facebook Djis pa Bo Sa i si bo no a subscribe, kòrda subscribe, kòrda like, anto share, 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 no tene pa bo so, pasobra al fin al kabo ta huntu nos ta marka e diferensha. I mi ta bin finalisá ku e mesun versíkulo ku mi a inisiá nos programa kuné, esun ku manera ya bo ta kustumbrá, bo ta esaki den Efesio kapítulo seis versíkulo diesun, lesando for di e vershon Beibel Santu, e ta bisa, Bisti e armadura kompleto di Dios pa boso por para firme kontra e trampanan di Diabel. Dios ta e úniko ser ku por skapa bo di falsedat i trampanan di hende rondó di bo. Bo no sa ta ken e hendenan aki ta. Tokante ku bo salú, bo paña bo diferente tentashonnan ku al fin al kabo bo ta bo ta asina siega ku e konsekuensianan ta bin riba bo despues, anto Dios ke skapa bo. Bisti e armadura kompleto, konfia, dependé riba Dios pasobra bo ta demasiado viktorioso, ha, pa bo keda víktima di bida. Bo ta skohí pa bo tin un bida gososo den Kristu aki na tera. Mi ta laga bo ku e palabranan aki atras i nos ta topa na e siguiente edishon di bo programa Djis pa Bo Sa.